Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. I was saying before I was interrupted that you see, arrogance is the beginning of the fall of leaders worldwide. And we have seen arrogance being exhibited at the highest level. That whoever says something either has to be arrested or has to be insulted by praise singers. Some of us, like me, nena nshimpula mfwafye okwakusha omutwe nalishimpula mfwafye okwakusha omutwe ilo kyo mfwaya muli kino kyalo ma governments ukuchita ichiyene ichileyafu abantu abapina tekulalandalanda fye nokulabepa abantu ubufi nga bakwikata nobufi wabepelapo bakwikata apa wabepelapa. Same government you were calling previous heads of state, except Basata, because Basata tabalenda enda mwalebe batika mwendo munjila tabamulendeke nishina baya. This is exactly what is happening. In fact, more than it has happened before. Mulebe pa abantu, no, he's going to market the country. Gentlemen, governance is not a one-man show. Governance is not a one-man show. It's not the job of the president to market the country. The president can only supplement the ZDA, Zambia Development Agents. We have got ambassadors and high commissioners accredited in those countries. And why should the president be wasting money every week? Every week, but because I told you, is a man who has the ability to mislead you to understand that he has killed an elephant when in actual fact he has killed a rat. Some people have bought in his lies that yes, he's going to market the country, so he should be traveling. Mwayafunyana abalanda ukwabula okubafuayira enchito ukwabula okubafuayira efyakuchita mwaya batamfya muma streets ba street vendor, because your government is a government for the rich, not for the poor people. You are protecting balaba kwetama shops, but mwatamfya abapina abashakwata efyakuchita. When we left the street vendors on the street, it didn't mean that we didn't care about the cleanliness of this country, neither that we didn't care or we promoted the street vending. It is just having a human heart. Nkombo. Ukweba tushaba abantu nga twabafunya umo balelisha abana balesungire ndupwa shabo watu come ndemyele chishinka. The consequence of the action that you've taken, mark my words, kwala aba petty break-ins, petty thefts in the townships, because people would want to eat, people would want to survive. So bali street vendors mutamfishe mumusebo mwalamu nechalambo okuchitika bukabwalala bwalaya pamulu, because bali abantu no mubatamfishe tambafuayile fya kuchita mule kwatoluse na mwene na Zambia na alimyebere aba bantu buteko bwa buteko bwa wakankalate bwa bapina kwateni kwenkumbu kuti mwabula kona mwimisebo ibiri mu Central District ukutila okay chachacha na nguneyi who allow street vending for the people to survive. Muleyumfwa ati you've cleaned the town. Nomba nga mwa clean a town elo abantu balefwa ku nsala, ninshi finshi mwacita? You say we've provided cleanliness in the town, in the streets, and yet people start dying of hunger. Ba Destroyer Nkandu balimbile olwimbo. Ba Destroyer Nkandu, nga tamuchenjele ubunga bukepaya abana mufyele. Ba Destroyer Nkandu, Wisdom, Professor Wisdom Destroyer Nkandu, ubunga bukepaya abana mufyele lelo, ubunga bukepaya abana tufyele. Elo mwalelanda lyonse okushoba amagovernments ayapitako, ubunga bwalinina omutengo because tabaishiba, they don't have the ability to rule. Me, when I come, I'm a businessman, I am an economist, nalisambilila ifintu fikesaba bwino, imitengo ikabwela panshi, ba street vendor tukalamipela nama loans yakutwalila katwakamitamfye lyonse fye. Imwe bufi lila mwatamfye ba street vendor, ba president bali na z tebakulandapo neshiwi pantu e bamutumine nkombo elo balemubepa ati they love you, the poor. Mwebe na Zambia, shibukeni. Icibemba citila katende mpelo olubilo uli na munyina ashale. Aba bantu tabafwile okumibepa elo balecita mu first term yabo ubunga bwafika 300. Last term nga chakwati mwali basalile mukatampa okulya abaana. Ino nshita baliko nomwenso wakweba ati yo tulefuwa bakatusale mu 2026. After 2026 mukachula. Moneni bayachita negotiate ine baleba ati debt restructuring, baya umfwana tuyo tukambe okulipila mu 2026 na mwisho ekyo belesuminishanya okweba ati bakambye okulipila mu 2026, balefwaya mukabasale 2026 nga bamba okulipila enkongole tamwakabile endalama sha CDF yoine balemyeba abalimi bakamifunya pali FISP because ba IMF n'ababeba ukweba ati FISP must be 1% of GDP. Mukayakwi mwe bamwina nekyakukonka olubilo kukikonka olubilo nemwe ba praise singer, lekeni ukonaula intungulushi ukulashimona kwati shilewamya ilo shilelufyanya. Ndemweba, anyway, ndino obwinga bwa mwana nakikwafye okulanda pabunga na pama street kids, pama street vendors. Nimyeba ati kutuba lelo kuya kuntanshi nga tamuchinjishe wa Papa Kalama tuleimbana nemwinama mumeno mpaka mutampi okuchita ifisuma ifilesekesha abantu. Tete abantu balechula kwati nina mashampanga nobutekopo buli Kaunda bamufunishe mupawa mulandu wa bunga nga tamwaishiba. Imwe ba minisita muletumfya abantu no mulelyako na fimbi ilyo bamukupa baebele okutila mulelya efyumbu for breakfast, not bread. Imwe bene ba UPND, imwe bene mwalilandile na panshi patalala kuti leo mwamona taba no leadership kuti alemye bati mulelya efyumbu. Nomba ekyo Lesa alalowa ekilafi. Lesa ngalefa okusebanya abantu alalowa ekilafi. Uyo minisita wenu mu palamenti no mutengo wabunga naunina pantu abena Zambia fafe okulya obwali mutampeko okulya fimbi. Iwe webe abantu batampe okulya fimbi olelya obwali ukabalilepo iwe wine. Do unto others what you want to others to do for you. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.